A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix zoux fin-saeng nyei jauv orqc, fai ninh mbuo gorngv zoux sai-diex nyei jauv. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux mv deix jauv nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv taux laengz cuotv fai zieqv duqv. Se gorngv yie buatc dauh mienh, daauh dangh yie zieqv mv duqv, mv baac se gorngv yie mangc dangh lauh deix yie zieqv duqv, yie jangx duqv zuqc nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic mbuo hiuv duqv ninh nyei wuov nyungc waac, mbuo gorngv laengz nyei gorngv hiuv duqv ninh wuov nyungc. Janx-Kaeqv gorngv 認出, 認出 se benx haaix jangx laengz, laengz zieqv duqv fai laengz hiuv duqv, zieqv duqv cuotv wuov nyungc. Mbuo Mienh naaiv maiv nangc hnangv naaic gorngv, mv baac se gorngv yiem Zong-Guoqv nyei Iu-Mienh ninh mbuo nzengc-nzengc haih hnangv nor gorngv nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Ziouv, yie haiz meih nungx. Ziouv, yie haiz meih nungx. Meih bun maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih nungx. Nyei muoz-doic aac, mbuo gorngv taux fin-saeng. Fin-saeng nor zinh ndaangc mbuo maiv nangc hiuv duqv yaac maiv nangc gorngv taux orqc. Mv baac ih zanc nyei mienh mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv fin-saeng. Fin-saeng se benx njaaux leiz nyei mienh, njaaux sou nyei mienh. Njaaux haaix nyungc yaac duqv nyei, dongh waac mbuo duqv njaaux, mbuo benx njaaux nyei mienh, mbuo heuc fin-saeng. Zinh ndaangc mbuo gox deix baan mbuo heuc sai fai sai mienh, sai diex, zoux sai nyei mienh, tengx douc sai, zoux eix leiz nyei mienh mbuo gorngv sai diex orqc. Mbuo mienh nyei eix leiz naaic, mouz laanh mienh mbuo zungv oix zoux hlo. Mv gunv mbuo nyei nzuih mbuo gorngv mbuo hngongx haic, mbuo maiv maaih wuonh zaang, mbuo maiv maaih cong-mengh, mbuo maiv haih zoux, mbuo mv hnangv wuov dauh nor guai, mv hnangv dauh nor guai. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo oix zoux hlo nyei. Mbuo nyei nzuih laengz mv laengz hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zoux hlo. Maaih deix gorngv, Yie maiv zuqc zoux hlo, yie maiv ceng-hlo, yie maiv hnangv mienh nor. Mv baac se gorngv mienh daaih gorngv joux waac mv taaih meih, mienh gorngv joux waac bun meih mun, mienh gorngv joux waac daaih zoux bun meih haiz mv nyunc, haaix jangx mienh mangc faix meih, mangc piex meih, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv maaih ceng-hlo wuov diuc eix leiz, weic zuqc mbuo mv mbuoqc yaac mv oix mienh gorngv taux mbuo. Se gorngv mbuo benx fin-saeng, se benx nduov maaih mengh nyei, mienh camv taaih nyei, mienh a'hneiv nyei, mbuo njaaux nyei horqc saeng maaih camv nyei, naaiv se benx maaih mengh dauh, maaih mengh hoc nyei domh fin-saeng. Ziex nzunc mbuo yietv gorngv taux fin-saeng, zoux bun mbuo haiz haaix jangx mbuo gauh hlo. Mbuo zoux hlo wuov dauh, mbuo zoux buoz-ndoqv nyeiz wuov dauh, mbuo zoux m'nqorngv wuov dauh. Liuz zoux lauh deix mbuo haiz guenx, zoux bun mbuo ziang naaic haiz mbuo zoux hlo nyei. Hnangv naaic faix-fiuv nyei gong, aiv nyei gong, diqv dien nyei gong-muonc, mv taux yie zoux, yie yaac mv faaux duqv mingh muoqv m'deix ga'naaiv. Zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx maaih hnyouv zoux maux, oix bun mienh ndoqv jienv m'nqorngv fu-sux bun mbuo, mv baac mbuo ganh maiv maaih hnyouv oix zoux dongh waac horpc zuqc zoux nyei buonc gong. Mv zeiz benx mbuo nyei gong lorqc. Mbuo nyei gong se oix zuqc mbenc njaaux. Mv baac ganh nyungc gong mbuo yaac haih zoux nyei. Ganh nyungc gong mbuo maiv zuqc hoqc. Mbuo mv zuqc mingh kauv haaix nyungc ndongc haaix camv, mbuo yaac haih zoux. Weic zuqc mbuo nyei gong-muonc yiem biauv mbuo yaac oix zuqc zoux. Taux haaix mbuo yaac oix zuqc zoux. Mbuo ganh nyei sic jeiv nyei gong mbuo ganh oix zuqc zoux, maiv maaih dauh haih tengx mbuo. Hnangv nor nor, mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, camv nzunc mbuo haih dorh naaiv norm gong-mengh daaih ndaam jienv, zoux bun mbuo ziang wuov haaix jangx zoux maux mi'aqv. Liuz mbuo mv jangx taux gorngv oix zuqc zatv ganh njiec wuov diuc jauv. Kungx zatv joux waac hnangv, mv baac mbuo nyei maengc, mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei hnyouv se mv maaih zatv ganh nyei hnyouv. Mbuo jangx duqv dongh waac Ni^ko^nde^matv benx yietc dauh domh fin-saeng, benx Faa^li^si Mienh nyei fin-saeng. Ninh lungh muonz zanc mingh lorz Yesu liuz naaic Yesu nyei ziangh hoc, ninh heuc Yesu zoux fin-saeng. Hnangv naaic Yesu gorngv, Meih heuc yie zoux fin-saeng, benx kuv mienh zoux hnyungv? Cuotv liuz Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Yesu yaac mv laengz nyiemc, mv laengz bun wuov dauh heuc ninh zoux fin-saeng. Mbuo mienh mangc beih zaangc ceng, mv baac Yesu ninh mv mangc. Mv gunv wuov dauh jiez gorn ceng ninh, heuc ninh zoux fin-saeng, mv baac ninh mv a'hneiv norm dorngx. Ninh mv mangc norm dorngx. Dongh Yesu nyei seix zeiv, ninh aav lamh deix taux ziangh hoc zuqc mienh zorqv, zuqc mienh dorh mingh zoux doqc nyei ziangh hoc, ninh nyei sai-gorx mbuo za'gengh se nzaeng, haaix dauh zoux hlo, haaix dauh duqv zoux gauh hlo. Yesu ganh oix zuqc daaux nqaang daaih aengx njaaux nzunc ninh mbuo. Ging-Sou yaac gorngv heuc maiv dungx bun mienh heuc meih mbuo zoux sai-diex, zoux fin-saeng. Zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv meih zoux m'nqorngv, meih zoux ndau waac bieiv zeiv, meih zoux hlo wuov dauh, meih nyei ndaamx meih oix zuqc ndaam gauh hniev. Taux ziangh hoc paaiv sic, taux ziangh hoc paaiv gong, meih oix zuqc ndaam gauh hniev wuov dauh. Taux siemv nyei ziangh hoc mbuo gauh oix zuqc siemv gauh camv, weic zuqc mbuo njaaux, mbuo hiuv, mbuo nyei gauh camv jiex daaih hoqc nyei mienh. Njaaux nyei oix zuqc siemv gauh camv daaih hoqc nyei mienh. Ziex nzunc mbuo haaix jangx maiv jangx taux norm dorngx, mv baac mbuo oix longc ndau waac fin-saeng wuov joux waac. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv heuc liuz dorngc. Mbuo heuc duqv nyei, mv baac gorngv taux mbuo ganh zuqc mienh heuc, duqv mienh heuc fin-saeng nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc faix fim. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Naaiv benx mv zeiz njien-njien youh-youh nyei ndaam norm mengh, yaac mv zeiz heng nyei la'guaih zoux jienv mingh bun mienh heuc jienv mbuo mingh. Mbuo mv liuc leiz mbuo ganh nyei gong, mbuo mv ziepc zuoqv nyei zoux. Se gorngv mbuo maiv zingx, taux ziangh hoc Ziouv siemv zuiz nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc siemv gauh hniev jiex ganh dauh mienh. Weic zuqc mbuo hiuv ni, Ging-Sou mbuo hiuv, zien leiz mbuo hiuv, leiz-latc mbuo hiuv, Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv mbuo hiuv nzengc. Mv baac meih ganh ei jienv zoux taux ndongc haaix? Yesu gorngv wuov deix Faa^li^si Mienh, ninh gorngv, Mbuo zorqv ga'naaiv hniev, haaix norm ga'naaiv buix gauh hniev jiex, mbuo dorh daaih bun mienh nyiex jienv. Mienh nyiex dongz dongz, mbuo yaac aapv ninh mbuo nyiex. Mv baac mbuo ganh aeqv, liemh norm buoz-ndoqv dorn mbuo zungv tengx kuangx aax nyungc ga'naaiv nyei. Mbuo hnangv nor zoux nyei mienh, Yesu gorngv benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Se gorngv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh oix zuqc siemv nyei ziangh hoc, mv gunv meih bingx jienv mbu'ziex ndui nyei ga'naaiv, mv gunv meih bingx jienv hnamv, bingx jienv zoux ziex nyungc nyei sic, taux ziangh hoc zuqc koi yaangh cuotv nzengc daaih, mienh camv caux jienv buatc, mienh camv caux jienv hiuv. Mbuo mienh hnamv taux zoux hlo. Yesu ganh nyei sai-gorx yaac oix zoux hlo. Yaagorpc caux Yo^han yaac oix zoux hlo, bun ninh nyei maa daaih tov, naaic gaax Yesu, Taux ziangh hoc meih daaih zoux hungh zoux ziouv nyei ziangh hoc, bun yie nyei dorn zueiz meih nyei mbiaauc jieqv buoz, zaaix jieqv buoz duqv nyei fai? Maaih dauh zueiz mbiaauc jieqv buoz nyei bung, maaih dauh zueiz zaaix nyei wuov bung. Mbuo mienh zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix bun mienh taaih mbuo, oix bun mienh a'hneiv mbuo. Mbuo oix duqv naaiv norm mengh, oix ndaam fin-saeng nyei mengh. Mv baac gengh zien Ging-Sou gorngv taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo se benx Tin-Hungh nyei bou. Mbuo gorngv zoux bou zoux nouh naaic mv maaih haaix dauh oix zoux. Mv baac se gorngv benx Yesu nyei nouh, benx Yesu nyei bou, mbuo oix zuqc maaih hnyouv zatv mbuo ganh njiec. Mbuo zoux naaiv dauh nyei bou, zoux naaiv dauh nyei nouh, ninh mv zeiz da'maanc hoic mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh benx hnamv yaac korv-lienh mbuo, cingx daaih zorqv jaaix haic nyei gong, dongh wuov njaaux zien leiz. Mv zeiz daan njaaux, oix zuqc dorh zien leiz dorh daaih yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei maengc haih cuotv naaiv nyungc biouv, zoux bun mbuo nyei maengc longc mbuo ganh nyei maengc njaaux mienh camv, mv zeiz longc waac hnangv. Se gorngv longc waac meih njaaux duqv deic-bung mienh nyei, mv baac meih ganh nyei biauv zong mienh meih njaaux mv duqv, weic zuqc meih nyei maengc zungv daaih kauv mv jiex, kauv mv mingh. Mbuo nyei maengc, zoux fin-saeng mienh nyei maengc, oix zuqc longc mbuo nyei maengc, longc meih gorngv nyei waac, meih zoux nyei sic, meih hnamv nyei jauv, meih nyei ga'qiex, meih nyei eix leiz, yietc zungv oix zuqc cuotv daaih benx njaaux nyei waac, bun mienh mangc duqv buatc, hluo duqv haiz, zorqv duqv daaih nanv duqv jienv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo njaaux leiz nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih zorqv bun mienh, njaaux mienh, njaaux mienh, bun mienh hiuv camv. Mv baac da'yietv mbuo zuqc zorqv yietc zungv nyei waac bieqc taux yie ganh nyei maengc daaih njaaux yie, bun yie zoux, zoux liuz aqv, yie buatc hnangv haaix nor zoux, zoux duqv nyei. Yie se daaih mingh mbuox mienh camv. Naaiv fin-saeng mienh nyei gong oc, mbuo mv zeiz kungx oix duqv norm mengh bun mienh heuc mbuo zoux fin-saeng. Haiz mienh heuc jienv norm mengh nor mbuo haiz mbuo hlo haic aqv. Liuz nor zoux bun mbuo haih hnamv dorngc, haih zoux dorngc, zoux bun mbuo sin-hlen nyei mienh, nitv mbuo fatv nyei mienh, zungv siangx haiz youx taux fin-saeng norm gong oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux fin-saeng nyei jauv orqc. Maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Maiv dungx bun mienh heuc meih mbuo zoux sai-diex, weic zuqc meih mbuo yietc zungv zoux gorx-youz. Meih mbuo kungx maaih nduqc dauh sai-diex hnangv. Mv dungx bun mienh heuc meih mbuo zoux sai-diex weic zuqc meih mbuo yietc zungv zoux gorx-youz. Meih mbuo kungx maaih nduqc dauh sai-diex hnangv. Se dongh haaix dauh? Se dongh Ziouv Yesu. Mbuo nyei maengc oix zuqc benx zunh doz nyei waac. Mbuo nyei maengc oix zuqc benx Ging-Sou nyei nzaangc. Mbuo nyei maengc oix zuqc ndingh jienv Tin-Hungh nyei zien waac. Mingh taux haaix mienh buatc mbuo, mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mingh taux haaix mienh buatc mbuo, mienh hiuv duqv Yesu. Mingh taux haaix mienh a'hneiv nyei buatc mbuo taux haiz siouv nyei. Mingh taux haaix mienh buatc Tin-Hungh nyei gong-mienh taux haiz maaih lamh hnamv nzengc. Mingh taux haaix ndau buatc Tin-Hungh nyei gong-mienh yiem wuov mbuo haiz maaih Ziouv nzengc wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, mbuo zoux sai-diex, mienh camv zueiz jienv mbiouh mbiouh gorngv waac nyanc ga'naaiv, mbuo yietv taux haeqv ninh mbuo nyanc ga'naaiv yaac mv kuv, gorngv waac yaac mv jorm. Mbuo yiem haaix ndau zoux bun ninh mbuo mv bungx laangc nyei gorngv waac, mv bungx laangc nyei zoux ninh mbuo zoux nyei jauv. Mbuo mingh taux haaix ninh mbuo zuqc simv mbuo, bingx jienv mv bun mbuo buatc. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng zoux bun ninh mbuo haiz mbuo caux ninh mbuo se haaix jangx mv zeiz daaih dongh wuov baan mienh, haaix jangx maaih dauh gauh hlo, ninh mbuo zoux gauh faix. Mbuo jangx duqv zuqc Yesu zoux nyei sic nyei fai? Yesu aav lamh zuqc mienh zorqv nyei ziangh hoc, ninh tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Zaux se benx laih hlopv nyei dorngx, zueiz nyei dorngx, mbuo mienh maiv oix. Weic zuqc ninh yiem aiv nyei dorngx, ninh zanc-zanc caaiv ndau, maaih haaix nyungc laih hlopv ninh oix zuqc buang ndaangc. Mv baac Yesu zorqv wuom daaih tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux, aengx jaiv ninh la'sin daaih tengx ninh sai-gorx mbuo sortv nqaai. Dongh ninh aav lamh zuqc mienh zoux doqc nyei ziangh hoc, ninh corc zoux mv deix gong. Hnangv naaic mbuo zoux ninh nyei mienh nyei mienh, Ging-Sou gorngv, mbuo zoux horqc saeng, horqc saeng naaic mv haih zoux gauh hlo fin-saeng. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, bun cing gorngv mbuo nyei domh fin-saeng se benx Ziouv Yesu ganh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux, meih zuotc jienv ninh zoux, weic zuqc mbuo benx ninh nyei horqc saeng. Hnangv naaic horqc saeng maiv haih zoux gauh hlo ninh nyei fin-saeng. Fin-saeng zungv haih tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Mbuo ni, mbuo haih tengx mbuo ganh nyei muoz-doic, tengx mbuo ganh nyei juangc gong nyei mienh, tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic, tengx mbuo ganh nyei auv, tengx mbuo ganh nyei nqox, tengx mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei fu'jueiv nzaaux zaux duqv nyei fai? Nzaaux zaux se mv zeiz gorngv heuc meih za'gengh mingh zorqv domh bun daaih tengx nzaaux zaux. Mv baac zoux duqv nyei. Janx zuqc mbuo Iu-Mienh mv baac maaih naaiv nyungc leiz orqc. Zinh ndaangc mbuo gox deix wuov baan, mbuo mv zeiz hnoi-hnoi duqv nzaaux sin. Hnangv naaic nor, mbuo zoux mbuangz nyei mienh, lorqc faix nyei mienh, mbuo oix zuqc buov wuom, peux wuom daaih bun ong-buoc maa-buoc nzaaux hmien, fai lungh muonz zanc oix zuqc peux wuom bun ninh mbuo nzaaux zaux, bun baeqv doic mbuo nzaaux zaux. Nyiemc ganh zoux faix nyei mienh laengz tengx mienh nzaaux zaux. Bun cing gorngv yie laengz fu-sux mienh. Mbuo mv zeiz oix zuqc zanc-zanc bouh wuom daaih heuc mienh, meih zueiz jienv naaiv, yie tengx meih nzaaux zaux. Maiv zeiz dongh naaiv. Mbuo nyei maengc zatv mbuo ganh njiec. Mbuo mv funx gorngv mbuo gauh longx mienh, mbuo mv funx gorngv mbuo gauh jaaix mienh, mbuo yaac mv funx gorngv mbuo gauh guai mienh, mbuo gauh yaauc mienh. Mbuo buatc mienh jaaix nyei, mbuo buatc mienh longx nyei, mbuo laengz tengx ninh nzaaux zaux. Se gorngv mbuo cuotv ga'nyiec mingh fu-sux mienh, gauh hec mv dien, weic zuqc mbuo tengx mienh zoux, mienh camv buatc jienv. Liuz aav dangh mbuo nyei mengh yaac maaih mienh sing buangv nzengc ziex norm laangz. Haaix dauh yaac haih gorngv, O, haaix dauh haaix dauh wuov, haih tengx wuov dauh zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc nyei, mbuo ziouc duqv naaic norm mengh. Norm eix leiz, norm eix naaic maiv zeiz zatv ganh njiec, benx oix bouh ganh faaux, oix bun mienh taaih mbuo faaux hlang nyei dorngx, mbuo cingx daaih zoux, zoux daaih weic saeng-liangx mienh, bun mienh a'hneiv mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zoux kuv sic naaic, mbuo mv dungx hlo hlo huaangv huaangv nyei cuotv ndorm mingh zoux liuz bun mienh buatc, bun mienh mangc. Mbuo zuqc bingx jienv yiem biauv gen. Mbiaauc jieqv zoux nor, zaaix jieqv zungv maiv dungx bun ninh hiuv. Zaaix jieqv nyei zoux yaac mv dungx bun mbiaauc bung nyei buoz hiuv. Bun cing gorngv oix zuqc za'gengh zien nyei longc mbuo ganh nyei maengc, longc mbuo ganh nyei hnyouv zoux cuotv daaih. Se gorngv mbuo zoux taux naaiv dauh mienh, mbuo nyei gong mbuo nyei gong-mengh hlo, mbuo ndaam nyei yaac hlo. Taux ziangh hoc siemv zuiz nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc siemv gauh hniev, gauh camv jiex nyiec nyei mienh. Beiv hnangv orqc, mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, da'faanh mbuo nyei fu'jueiv nzaeng jaax maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo hemx, mbuo mborqv, mbuo hemx hlo wuov dauh ndaangc. Hlo dauh gauh zuqc mborqv gauh mun. Mbuo haih gorngv meih hlo niaa, meih hiuv waac niaa, meih zoux gorx niaa, meih zoux dorc niaa. Ninh mbuo corc faix ninh mbuo mv gaengh hiuv haaix nyungc. Mbuo njaaux hlo nyei nyiemc faix, njaaux hlo nyei laengz nyiemc suei. Nyiemc suei, ziepc bouc yaac mv weih suei. Mbuo njaaux hlo nyei orqc, zeiz nyei saah? Mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, benx njaaux leiz nyei mienh, mbuo nyei gong-bou mbuo hnangv zoux domh gorx domh dorc. Maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo nyei die taux daaih, mbuo nyei die oix naaic mbuo ndaangc, mbuo die oix gorngv mbuo ndaangc. Mbuo jangx duqv taux Esaau caux Aa^mben fai? Yiem Tin Deic Douh, ninh nyei gorx nduov jienv ninh nyei youz mingh huaav ndeic, zorqv ninh youz mborqv daic mingh. Ziouv ziouc naaic ninh aqv, Meih nyei youz yiem haaix? Ninh gorngv, Yie corc zuqc aengx goux nyei youz nyei. Ninh mv laengz, ninh aengx mingh naaic Tin-Hungh. Mv baac Ziouv hiuv nyei, weic zuqc meih benx gorx. Gorx nyei gong oix zuqc goux mangc faix wuov deix. Dorc nyei gong oix zuqc goux faix wuov deix. Zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc goux mangc meih nyei ba'gi yungh. Oix zuqc longc meih nyei maengc goux ninh mbuo. Oix zuqc siev meih ganh nyei ziangh hoc, siev meih ganh nyei m'njormh jaax, siev meih ganh nyei njien-youh, meih ganh nyei baengh orn. Siev nzengc dongh waac meih siev duqv nyei ga'naaiv weic tengx ceix meih ganh nyei mienh. Naaiv se benx fin-saeng mienh nyei gong. Weic zuqc taux nqa'haav laai fin-saeng yaac oix zuqc siemv. Fin-saeng ganh yaac oix zuqc mingh souv jienv ba'gi yungh Ziouv nyei nza'hmien, gorngv nzengc nyungc-nyungc mbuox Ziouv. Ziouv yaac oix muangx gaax meih zoux nyei gong buonc. Mbuo mv dungx zoux Faa^li^si Mienh nyei fin-saeng, benx zuqc beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Ziouv za'gengh maiv a'hneiv mbuo yaac aav. Benx kuv nyei bou, taux ziangh hoc Ziouv gorngv, Longx haic aqv, meih benx yietc dauh kuv bou, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh orn-lorqc nauz nyitc nyei lomh nzoih yiem naaiv. Tov Ziouv tengx yietc zungv mienh muoz-doic, dongh meih mbuo maaih buonc caux jienv zoux Ziouv nyei gong, maaih buonc tengx jienv goux ninh nyei ba'gi yungh, maaih buonc tengx jienv uix ninh ganh nyei gong-mienh, bun mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, weic taux nqa'haav laai mbuo maiv zuqc siemv daaih siangx baaic hmien nyei mienh camv. Lungh ndiev maanc mienh yietc zungv caux jienv mbuo fih hnangv nyei duqv haiz duqv buatc oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Weic oix bun mbuo mienh muoz njien-youh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.